Fajniste życie, bo długie. Tajla trzecio. Wydawanie pieniędzy na przedłużanie życia, których potrza na tym świecie jak stere vertigo, nie ma żadnego cweku. Natura genau miarkuje i że tym łokamżykiem, kiedy dzieckom piśnie 12 lat, nie naumią się one od ojców już niczego więcej. I to z kuli tego przy ich wartkim dojrzewaniu napoczynają im gurglować hormony i mają nos starych zahabozie i fifry. Natura szeptła im dodakli: pociep tych starzyków, fanzolum krumy i duperszwance, nie słuchaj, znojć se babeczka, chłopeczka, żyć 100 lat to przecań coś nienaturalnego, łopacznego i miarkuja to. Ale jednakowoż ta nienaturalność jest blank przyjemno. Genau tak jak lotanie fligry, jak nowe gibadło we biedrze, ten taki staw biodrowy, bir bezalkoholowy albo zana bez tłustego. Szumnota, piękność starości skludo się do tego i że dowo nam zwolo do życia podług rytmusu naszego ciała, bez oglądania się na potrzeby jakiegoś ferajnu. Idzie ocucić się o rozwidnioku, o dowolnej porze, oblyć się lecy jakie stare łachy chwańty, albo ostać we samej unterwäszy, wypuścić na luft kota, zgrzać jodło ze wczorajszej wieczerzy, przeczytać jakiś Zeitung, obejrzeć łuńskiego tydnia, wleźć do interneca, jak to mo kompa, za tym kroczać, linkirować się ku południowi, co by powziąć najważniejszą decyzję dna. Pójdź za rozki na szkowroźny szpacer, a za tym kimnąć się, a można i na łopach. Nasza babeczka mogę zwyrtać się, hauzować po pomieszkaniu, ale wojna między nami już dawno wygasła. Szluz już z alarmem, drzyciem się jak stare galoty. Nie jamruje, nie jabiedzi już, czemu ze mną nigdy nie pogodasz? A ty, chłopie, masz prawo nic nie godać, trzymać pichol i mieć swój własny winkel, zakątek, we którym trzymasz swoje zachy we szlamazelu i miżmaszu. Łoba też świergolicie, szybiotocie bez sveku, tracicie czas na projekty, dla których nie ma logicznego wyłożenia. Ona rychtuje stare briefy, listeczki i zdjęcia, a ty gracosz we biksach pełnych szraubków i muterków i próbujesz je do kupy zesia poskręcać. Podanie jesteś ze higieną, z nożnością osobistą. Bez lata miarkowałeś i że regularne kąpiele zabijają naturalne bakterie twojego ciała i czynią je moc podatne na roztomajte infekcje i zarazy. Teraz już możesz dać się z tym pokój. I na Boga dzięka o smoleniu kąpania się, bez ostatnie 7 lat nie erbnąłeś żadnej rymy ani kucaniu, a twoje stare sznapskamraty zobiszczą ci laufpasu i swobody. Przylazujesz do szynku o 10 z rańca, a można i o 4 po południu. Gospodski szynkuje ci zaroski zwykłowo larabieru i sznapsa i te roski, jeśli masz tako wolo, możesz godać co chcesz. Możesz popierać Tuska albo Kaczyńskiego. Możesz jamrować na wszystko naokoło, albo chwalić, co ci się ino uzdo. Niektóre twoje kamraty są młodsze i sztyt żyją podług sztrynk Zeitplanu, a ty masz chłopie 70 lat i żaden ci nie będzie dziury w życiu borował, jeśli przed 6 po południu nie wrócisz nazad do domu. Żaden ci też nie będzie przeciepował i że capisz piwskim i gorzołom. Masz więcej swobody niż byle kiedy. Zazierasz na direkt we ślep jak Gerardowi albo Kubie, kiedy oni tropią się swoją prostatą albo hersklekotami i rządzi. Hopy, kiedy mnie żli na ojcu 10 lat temu nazad, tyż myślałeś i że to już koniec świata. A teroski na ten przykład blank nie myślał o zeksie, bo nie odczuwam żadnego uciska i gefilu. Co za ulga, to wszystko już na hasiok wyciepnięte. Nie interesują cię już, chłopie, kiedy ci można pisło za tym 80 lat, pieniądze i dobra materialne, wygląd osobisty, ani też ta seksualna atrakcyjność. W tym wieku stawoś się już, chłopie, świętym. I to jest ta dobro zajta długowieczności. Ale też mu rod przetrowi czas ze 20-30 latkoma, dla których jeżech na zichor do podziwiania. I proszę ino, co by te wszystkie zwiekowane jak ja, trzymali się ode mnie ze daleka. A jeśli by tak naisto setka była einfachowo i ceskowo, równie dobrze mogła się ganz einfach prasknąć w łeb. Eugen Skniok.